Мышқәак раԥхьа Аладатәи Ешыра ақыҭа иалсуа Аҟәа ақалақь Ӡыла еиқәзыршәо 500 миллиметр рҟынӡа иҟоу аӡымҩангага хадақәа руак ԥжәеит. Убри инамаданы, иахьа аҳҭнықалақь иахьаҵанакуа ҭыԥқәак рҿы аӡыршәтә аанкылахеит. Ари аус аҭыԥ ақәҵара рҽазыршәеит аӡыканал аусзуҩцәа. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, аӡымҩангага хада аиҭашьақәыргылара азырхиаратә процесс аамҭа рацәаны иахьаго адагьы, иара ахаҭа ахьыԥжәаз аҭыԥ аҟынӡа анаӡара акырӡа иуадаҩуп. Убри азоуп аӡы хәылбыҽханӡа изаанкылогьы. Свалка ҳәа иахьашьҭоу, убра атруба тҟәацит, атруба ду, 500 миллиметров иҟоу, абри анасосни аҟынтәи ақалақь, агород центр ашҟа иназго аӡы убра итҟәацны иҟоуп. Ушьҭа мчыбжьык аҟара иаҵозар ҟалап ус иҟаижьҭеи. Абыржәы убра иажта, адгьыл ажт иаӡәӡәеит. Аӡы аазна ҭоуп, убра 2-3 метр ыҟазар ҟалап, убри аӡы аҭыгара иаҿуп, ианҭыргалак аамышьҭахь, нас асварщик аспециалистцәа асварка ҟарҵоит ианалгалак. Иара ахаҭа асварка амацараҵәҟьа уи сааҭки бжаки, ну, ҩ-сааҭк иҟарҵоит, аха амни аӡы рԥырхагоуп макьана. Иара убасгьы аҳабла ҿыц Чалмаз имҩаду аҟны ишьҭоу аӡымҩангагақәа аӡы рыцәцо иалагеит. 10 шықәса раԥхьа иҵарҵаз апластикатә ӡымҩангагақәа реиԥшьырҭа еиҿхьеит. Новый районгьы улица Чалмаз ҳәа зышьҭоу 2, абраагьы апластика труба астык ахьыҟаз иҿҟьеит. Убри азын ҽнак дара абарҭ аутечкақәа рҩбагь ҽнакала иаанаҳкылт аӡы, избан акәзар, нас еиқәырццакны иаанаҳамкылар аӡы, нас аӡыда иаанаҳмыжьразы ақалақь зегьы. Аҟәа ақалақь иалсуа аӡымҩангага хадақәа зегьы шьҭаҵан 60-тәи ашықәсқәа рзы. Уи аахыс зныкгьы ирымԥсахӡацт. Убри аҟнытә Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны, 2020, 2022-тәи ашықәсқәа ирылагӡаны иазгәаҭоуп Аҟәа ақалақь ӡыршәтәла еиқәзыршәо аӡымҩангага хадақәа зегь рыԥсахра. Иахьазы аргылара иаҿуп иҿыцу аӡыҭгагатә станциа аномер 4. Иара убас уи иаҿыганы, Лечқәаԥ инаркны, Аҟәатәи ашкол-интернат аҟынӡа иҿыцу апластикатә ӡымҩангага хада ашьҭаҵаразы аусурақәа. Урҭ хыркәшахоит аԥхынынӡа.